Û ser çavê min re, ser serê min re hatine. Xwedê ya Rabbî çi bi xêr Xwedê wî bike. Ya Rabbî çi heqê wî re bi xêr Xwedê bike. Rabbî çi bi xêr e. Rabbî derketin keve bi qeda bê bela. Rabbî çi bi xêr e tu Xwedê û tu wî bike. Xwedê Rabbî tu tengî derx derx ferengî. Çavê ummeta Mihemed alê îmanê riya nehêlê me jî nehêlê. Rabbî çi bi xêr e Xwedê û tu wî bike. Em çi bikin? 30 sal. 30 sal çer derbas bû. Qey qey rezîlî bi ezîzî derbas bû. Elhamdulillah îro re. Şikur ji îro re. Şikur ji rehma Xwedê û ji îro re. Em aciya xwe kişand û hepsa xwe pa û tu çi bê ew mala Xwedê ava bî ji îro re. Baba çi bi xêrê ji heqê me re Xwedê wî ya bike. Porê spî bû, diranê wî ket. Êşte zarokê wî tune ne, mala wî tune ka. Dîsa şikur ji îro re. Hezar carî ji ku şikur û ji îro re. Mala Xwedê ava, bira xwe ji tengiyê derxe. Ma rezîlî pir dî wele, kesîyetî pir dî û şikur ji îro re. Kêf hem qan rehma Xwedê hat. Xwedê û rehma xwe. Min got Xwedê û rehma xwe. Ez pir ez pir ew bûm ez pir min îro ruhê xwe ez nexweş bûm ruh xwe da pêş çavê xwe ez hatim. Ez hatim bê derê seba seba xatirê wî. Ya mîna nekirî şev min min rûm bibe. Ew mala Xwedê ava bi ji îro re Xwedê Xwedê bistirîn ometa Mihemed ehlê îmanê wî jî bistirîne. Çi bi xêrê Xwedê û tu jê re bike. Ji emota Mihemed re bike, ji alî îmanê re bike, ji re jî bike. Keko em çer bikin. Elhamdulillah ji îro re. Şikur. Şikur elhamdulillah ji îro re. Hem çi dî dî. Bize öncelikle bu günleri gösteren Allah-u Teala'ya hamdlar olsun, hamd şükür olsun. Bu 30 sene boyunca aile olarak büyük sıkıntılar yaşadık. Binlerce kilometre yol kat etip cezaevlerine gittik. Türkiye'nin çeşitli dört bir tarafından cezaevini dolaştı. Kırıkkale, Bingöl, Tokat, Bolu, Adıyaman. Yani Türkiye'nin dört bir tarafındaki cezaevlerini dolaştık. Binlerce kilometre yol gidip geliyorduk. Elhamdülillah bugünler bize gösteren Allah-u Teala şükürler olsun. Şu anda çok mutluyuz. Duygularımızı ifade edemiyoruz. Bu süre zarfında hem bütün dava arkadaş, bizi yalnız bırakmayan dava arkadaşlarına çok teşekkür ederiz. Şu anda da gördüğünüz gibi bütün dava arkadaşları burada. Bu sürede bize çok faydaları oldu. Manevi olarak bize destek oldular. Onlardan da Allah razı olsun öncelikle. Şu andaki mutluluğumu ifade edecek bir kelime bulamıyorum. Allah'ın izniyle içeride kalan diğer Müslüman kardeşlerimiz de bir an önce çıkıp kendi ailelerine kavuşmalarını diliyorum. Abimiz 30 sene boyunca Türkiye'nin çeşitli zindanlarından işkencelere maruz kaldı. Allah-u Teala onun çektiği bu kutlu yolda, onun çektiği bu eziyetlere karşı bizlere de o yoldan ayaklarımızı sabit kılsın Allah'ın izniyle. Bu süre içerisinde geçen zaman içinde çok eziyetler çektik, maruz kaldık ailece. Ömrümüz yani Türkiye'nin dört bir yanında çeşitli Türkiye'nin birçok zindanlarından yer değiştirdiği halde elimizden geldiğince yalnız bırakmamaya çalıştık gidip gelmelerde ki onunla beraber ailece de büyük sıkıntılara maruz kaldık bu şartlar ortamında. Allah-u Teala cezaevinde kalan diğer kardeşlerimizle de bu yolda inşallah koltuk bir kapı açar. Şu anda sevincimi ifade edecek bir kelime bulamıyorum.